Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama kayat nati agpailinga di tinaga na Kathy. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, nariribok ti pamilyak. Ket dayta ti pakariribukak launay. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Kathy. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ramil, ikanak man iti kwartam. Amok ket akaalam lang iti sweldom iti kalman. Dawatan ti sweldo ka nagkarpintero iti kalman. Ay sana mabalin. Ada pangaramatak iti dayjay. Taan niya ko mati pangaramatam ngay. Mapan mula ang inom, akaduam dagiti barkadam apadam mamamartag. Sige ko ma. Pangaramatam ko mamay. Isugal mo lang. Sumardin kayo man, tatang. Nanang, sana ka makakonsentrate iti aramidak. Gaputan na ariwawa kayo man. Ay, dayta nalaing amam ti pagsardengam. Dumawdawa takit ti sweldo na. Ngam di nakit din kayat ti mangtad. Anuam ko mati kwarta. Sayang lang ti matgedak. No isugal mo lang. Ay, Houston, sumardin kayon. Makarangrang kayo. Anya ka di mapaspasamak kan ka, Kati. Apay atap-tapayam day taulom. Nasakit ka di? Ay, wan nga rod, Mary. Kasano, nagrigat lang nga rodan ti ipapaarami ti professor tayo. Ad damot amarigata na. Gaputan nariribok mo ti balay. Iso ad dituyak man laangan nga activity numabalin. Ay, kasta? Ay, kaasi kamot nga rod, friend. Madlaw ama stress ka. Sige, dito'y kapay lang nga rod. Oray siyak, saan ko pa'y analpas ti papaaramid ti professor tayo? Iso ad dito'y talaangan nga aramidan. Agyaman na ka. Ay na, sapay marigata na ka talaga. Idi pa'y kumarabi i-analpas ko daytoy. Nga makadisturbo ngamin dagiti kabalay ko. Mangtad ka man iti kwartam no adda, Kati. Anya, awan kwartak manong. Pagpletik laang ama pa ni pagadalan daytoy. Nagimot ka matin. Ala, itad mo la kanya kung dita pagpletem. Anya nga iti pagpletik no alaam mo. Ay kumakamu kang agdiskarte Pay lang amin nga agadal ka. Kundi adal ka. Di ka pay lakag sardeg. Tagsapol ka iti pagtrabahuam. Unay kamutten manong. Iso nga rod nga igagaod ko ti agadal. Tapno maaddaanak tumat iti natalged apanggedan. Ita, kaslop upayan nakpay. Awan magana mo iti dayta adal-adal. Gastos la dayta. Sumardeng kalangan. Ika manggad. Iti kasta. Ada mo pakairanudan kan ka. Saan la ti gastos mo ti amaw. Nakaumay ka mat katay kaanakan. Anya ti maipay ko kan ka. Kaya napay analiday ka. Ko uncle, umayak ko mamangibaga iti pagpletik ama pa ni pagadalan. Inalang amin ni Manong Ivan ti kakaiso na kwarta. Dajay ko mati pagpletik, pinilit na nga inala. Ay naglukon day di akabsat mo. Ay barumbado talaga. Kasanumat nga main. Saan man la mabagbagaan dagiti naganakyo. Ay, ala. Mabitlaeng. Tainak mga ala iti kwarta iti silid ko. Agyaman nak uncle. Ay, iso nga rod anapanak na kitang dan iti kalman. Tapno lang ada aramatek ngam inalakit din ni Manong Ivan. Unay kat nga mainan day di akabsat mo. Di kit di agtrabaho, tapno maadaan mat iti bukod na kwarta. Dahil tala makiin-inumot nga may aramiden na. Ay, nagpadaan da iti amayo. Wan nga rod, uncle. Ay, no adadala nga ta iti sangwanak. Amangan no nakabil ko. Salbag kiti Damanan tikas ni ti abiyag. Nanang. Naabakak manaw ni ti sugal. Anyamat ni Nanang. Ay, sumana umanan. Imbag itay awan pay. Tawan ti mangmangag ko. Sapay kayat ko kumati agina na. Gaputan na banlugak iti pagadalan. Salbag kit day.
Ay, di na pa'y nagluto iti makan mo. Anyamat din. Ay, Sapay nagsakit ti ulok. ay, kate, adda ka dain. Itayak pa'y la sumanaw ditoy. Ngam di ka matla rumwaran di ta silid mo. Tain ka kumaagluto iti makan. Wa, nanang. Itay pa asim mang petak. Ngam nasakit ti ulok. Kayat ko ti agina na. Ay, inka pa'y agluto. Sakbay nga aginanaka. Tanay, mabisina. Anya kayo matan, nanang. Paglutuan dak. Idinto ta nabambanugak. Imbag ka na kayo at anapan kayo laang nakisugal. Ay, di kan agreklamo. Aggunay kakit dain. Uncle Lando, umayak man pa'y makipangan diti balayo. Awan ngamin naluto ang makan iti balay. Sa anak ngamin ang nagluto itay. Gaputa maladaw ako niti klasik. No kasta, saan ka nagarmusar kaanakan? Saan, uncle? Agap apuraak ngamin. Isa ano adda na bati ang makan dita. Mabalin ka di ang mga anak, uncle. Talaga ngamin amarik na akong tibisin ko. Ala kaanakan, umay ka jay kusina. Adda makan ijay. Adda pa jay tadakidag sapa. Ken adda pa ilutlutok apangal dawak. Ay na, agyamanak manin, uncle. Imbag laangan ta nakasaysaya at kayo kanyak. Mabainak paikit din kata kayo. Awan rumbang apagbainam kaanakan. Awan sabsabali ka data. Kabsat ko ti amam. Isu ano adaman masapul mo. Ibagamlaang kanya. Sa dino ti papanam kate. Mapanak makitang dan, tatang. Iti kasta, adda allowance ko inton Lunes a sumrak iti pagadalan. Inak agdalos iti balay da ang kalando. Isupay ti itid na kanya. Ay itin mo to kanya ka, tinaddo maamat gidamwan. Ay, uray siya. Ikan naktumot iti kwartam, kate. Apay ngay adawatin nyo ti matgadak, nanang, tatang. Saan dak lang arudan ang maikikan iti allowance ko. Ita, dawatin nyo pay laang mo ti matgadak. Sikan tumangamin anita. Siyak lati dumawdawat ngam dumawat kamay. Siyak lang ti kan ni katay. Ha, naglaing kan ngay. Anya kumaaga po nga ikan nakati anak ta iti kwarta. Kat agad adal pa'y laang. Ay, kate, siyak ti ikam. Ah? Sana bale, tabasit mo't laang tidawatan. Nalpas kamat gaya man ang nagdalos kaanakan. Wan, uncle. Nalpasan, saan mat anarigat adalusan day ti balay mo? Gaputa siksika laang matiag nanaad, uncle. Saan kamat ngamin anang asawa? Hey, ay na kaanakan. Saan ko na nasangot tinang asawa? Kaputa nagabrudak mat iti mano atawan. Wan nga rod, uncle. Sapay ado mo tinaurnong yo, iti nagabrod kayo. Iso na lang taawan mo't pamilya yo. Saan na bale kaanakan? At da ka mat apagad-adalag. Kaslasikan ati anak ko. Agyaman na ka, uncle. No saan aga po kada kayo? Saan ako maitang agad-adal? Kate, ayan nga'y tinatgadam. Dimat ko nak nga ibingayan nak. Ay, saan nanang? Kasapulak ti kwarta iti pagadalan. Iso pasensya kayon. Nagimot kamutain. Awan pa'y serbim amang banggad. Tadi kamut magtad iti kwartam. Sanak amangtod kada kayo, nanang. Gaputa inted ni Uncle Lando daytoy atangdan ko ang nagdalos iti balay na. O sarak daytoy para iti panagadal ko. Aho! Adula amin day tanga adal-adal. Ay na, kate, no naimot ka kada kami a pamilyam, saan kantong agbaligay kadagiti arapaap mo? Ha? Di ta ka man langan. Gusto day tan apa nagsangsangit mo, friend. Bay, am asawan dagiti dadakkel mo ti kayat da nga ibaga. Ag-focus kakit di iti panagadal mo. Ang yaman iti panang patpatibkar mo kanya, Mary. Naimbag lang ang tada ka kasingad na pagayam ko. Eh, syempre Kasta ka talaga ti agpagayam. Agsindaranay, no adda pagkapuyan ti tunggal maysa. Ken, no adda pagdaldalana na panubok. Iso ano madagdag sinan ka?
I-open mo lang kanyak. Iti kasta, lumag-antibarukong mo. Ay na, kati ka na kan. Itapay laeng, kablawan kan. Gaputa may salangan at awen, agturpos kan. Oy nga rod, Uncle. Nagdaras nga rod ti panaglabas ti panawan. Agturpusak matlaangan iti kursok. Gapo dayta kada kayo. Agyaman akmet ka anakan. Gaputa impamaysam ti panagadal mo. Nupay nariribok ti pamilyayo. At least, saan anasayang tinagastos ko iti panagadal mo? Jakmat itulok ang masayang Uncle. Iso asinay-sayaat ko at talaga ti panagadal ko. Ay na, nakaragrag sa kakaanakan. Gaputa ure awan pamilyak. At da kamet nga imbilang kun nga anak. Kat ita, agturpos kanton iti kursom. Wan, Uncle. Kat, syempre, isagot kun to kada kayo ti baligik. Kahit, amo ka din dananang kantatang mo, ti may papan iti panagturpos mo. Saan pa, Uncle? Saan ko pa nga imbagbaga kadakwada? Kan may sa? Saan damot adamdamagan ti may papan iti dayta? Tila ang bisyo da tinapatag kadakwada. May, ada ka matgamit iti balay kate. Wan manong, sangsangpot ko lang ang anaga po iti pagadalan. Aya? Ay, wala gayam. Ada kwartam. Apay ti kwarta, pangaramatam. Gumatangak iti mainom at kayat kung harod ti agsyat. Lading ito, ngumawan kwarta. Kan may sa, pag ginom mo matlagayam ti dawatam. Anya ka matay? Itak lamanan adumawat kan ka. Pabainan nakpay. Kati, umadanin ti panagturpos tayo. One friend, nakaragrag sa kaklaunay. Gapot ka maodyanan na. Makalpasak matlaangan iti arapaap ko a kurso. Kat gapuday ta ka ni Uncle ko Lando. Naimbaglangan Tada ni Uncle mo Alando ang naggastos iti panagadal mo. Day tamat nga ro ti pagyamyamanak, friend. Gaputa tinultulungan nak ni Uncle Lando nga aging gayta. Kat ita, taumadanin ti panagturpos tayo. Isuntun ti mangimarcha kanya. Kayat mo asyak to ti mangkuyog kan kaintun madanon ti panagturpos yo, kaanakan? Wan, Uncle. Kat sapay kumata umanugot kayo. Kaya't kulaunay kaanakan. Amangan mat no adama ko na dananang kantatang mo, no siyak ti mangkuyog kan ka. Isu anasay-saya at matlaeng, no kasaritan pa'y ida. Ala nga rod, Uncle. Bayan nyo. Kasanitak to ida. Wen kaanakan. Gaputa uray anyat mapaspasamak. Pamilyam latta ida. Ay na, agturpos ka gaya mon anak ko. Wan, nanang. Katiplanok, ni Uncle Lando ti mangkadwa kanyak inton madanon ti panagturpos ko. Iso ti mangimarcha kanyak, ti kayat ko asawan. Ay kasta. Ay, mabalin mo't lata, anak ko. Kanrumbang laang mo't ani Uncle mo Alando, ti mangimarchakan ka. Gaputa isukat nga ron tinakakaam mo ang naggastos iti panagadal mo. Husto ti kuna ni nanang mo anak. Saan nga agsakit tinakam may? Mo ni Uncle mo Alando ti kayat mo amang imartsakan ka into nagturpos ka. Agyaman na, takas tati kunayo, tatang, nanang. Ngano kayat yung matlat ta adarayan ti panagturpos ko? Mabalin yung matlat ta ti umay. Ay, kat, anak ko. Ay, umay da kan tumot buyaan nga agmarcha. Nukasta, imanugod dagiti dadakkel mo, asyak ti mangimartyakan ka inton agturpos ka. Wan, Uncle. Kunada,
Asaan ka nung agsakit tinakam da? Gaputa da kayo mo tinakakaam mo ang naggastos para iti panagadal ko. Ay anakan. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Kan kas iti kanayon ko nga ibaga, imbilang kamaten akas anak ko. Gaputawan kat nga rod pamilyak. Uray siya angkol. Imbilang kayo kas amak. Ket agyaman nak. Gaputan nariknak ti pamatag kada kayo. Asaan ko apulos ang nariknak kadagiti dadakkel ko. Fred, anya nga iti planom ita? Agsapolak adagos iti panggadak, friend. Kayat ko nga dadagos panggadak. Ay, agpada ta nga rod. Oray siyak, agsapulak met adagos iti trabaho. Diyak kayat ti agtambay iti mabayag. Oray siyak mat a friend. Saan ko akayat ti maikan iti balay? Nang runak at nariribok latta ti pamilya. Ada gaya man panggedam, ading ka. Naimbag ka pa eh. Di adal kan. Ada yung tinagteng mo. Manong, oray adayo tinagteng ko ako nam. Ta siyak lata daytoy. Awan tinagbaliw. Siyak lata ni Kathy akabsat mo. Ay, kate, anak. Oh, tatang. Apay mo tinakas ta tilangayo. Wano, ada ka di madi, arikrik na inyo. Kwa awan, anak. Iso na laeng ta, mababay na kan ka. Kapo iti inararamid ko kan ka iti kalabas. Saan da ka pa'y tulungan iti ginasgastos mo, bayat ti panagadal mo. Dawatan da ka pa'y iti kwarta. Saan nyo na panunutan dayta, tatang? Tinapatag. Nakaturpusak iti panagadal ko. Kan, adda pa yan natalgad apang gidak. Pakawanan na kami kumakadagiti nagkurkurangan mikan ka, anak ko. Wan, nanang. Nabayagan ang napakawan kayo. Kat pa nga siyo tagbalbaliw kayo amin. Para matladay ta kada kayo. Nagbalbaliw dagiti kabalay ko, Mr. Lonely. Iso anaragsakan ti pamilyami. Ket adda anak met itan iti panggidan. Tultulungak met ni Uncle ko Alando, kadagiti masapsapul na, gapo tagkapsot meten. To'y pagayam mo, Kathy. Kathy, pagayam ko, agyaman nakiting ka pa ng ibinglay iti kapadasam. Kat idawdawat ko, asapay la kuma, tagtultuloyen ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Ket nasayat met, tasaan mo lata malipatan na tulungan ni Uncle mo, nga iso, tinang paadal kan ka. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Kathy. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Kayla, Manipod Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo tadyak maklon nga agrigrigat kamin, na isagmak ti inak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Kayla, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Papa, kasano kami maitan ka ni Mama? Apay pinanawan na kami matan. Kunakman no kunayo alabanan niyo ti sakit niyo. Bayantan nga aginanan ni Papa, anak ko. Amok alinabanan na ti sakit na. Ngam talaga asaan nan akabaulan. Nalaglaganan tirik na kita. Gaputa amok ang makainanan ni Papa. Madudugla ang ti pusok tunggal makita ka marigrigatan ka po iti sakit niya. Dudua talangan, Mama. Kaputa pinanawan na tan ni Papa.
Kasano tapaitan? At kaasip iyo sa anak ko. Saan natabay ba yan? Mama, diyak kaya ti sumarde nga agadal. Saan tapay lapagtungtungan day tabaan ng anak? Gaputa oray siya. Saan nga agsusurot ti panunod ko ita? Makipagladingit akti ipupusay na Uncle Gabriel, Kayla. Agyamanak manong Alduin. Pagyamanak matan amin natulong yu kada kami para itipan nakalamay ni Papa. Sino nga iter titinulong? Hindi da tayo matlang nga kakaroba. Sa maysa, nasingpat ni Uncle Gabriel kanyak, edi si bibiyag pa'y. Dakalakit di akawami ka ni Mama. Itatawanan ni Papa. Kunak nga rod, numalasatan na ti sakit na. Ngam saan mo't gayam? Nabayag alinabanan ni Papa ti sakit na. Ngam talaga siguro nga wan gasat na. Kastala ti bihag, ading ko. Kahit patib ka rin yung kumaki ni Auntie Anita ti pakinakam yo. Agyamanak banan, manong Alduin. Dahito lang ti itadyo a kwarta kanyak, Mama. Ano sang kumapay day ta anak ko? Among kadian na ibus ti urnong mikin ni Papam gapo iti sakit na. Nausar na a pinagpaagas. Anyamatan, Mama. Sana ka na irom iti kastoy. Kasano nga iyan ay ko daytoy. Kasano ka makagatang iti pang lunch ko. Kaya't naksama tabisinan. No saan nga umanay day ta? Mabiit lang ang taalaag tin sa ganak abalon mo. Tapno adda ka nung iti lunch. Iti kastan saan ka mabisinan. Anya? Agbalonak? Mama, dagiti barkadak ket manganda amin iti restaurant. Idinto asyak agbalon. Diyak kayat, Mama. Sumardangak langan nga agadal no kastoy laeng. Apay mat asumardang ka. Diyak kayat akan tiyawan Mama. Ibagadan ton nga agrigrigat akon. Isuan na sa isayat langan asana kun nga agadal. Ay saan na anak ko? Alangarod, nayunaklatan ti kwartam. Manipod ti musay ni Papam. Kasla ka na yun kamatan na maikulkulang, Kayla. Ha? Ay, kwa. May kawak lang iti kaawanan ni Papa. Tapay mat. Saan mo kanipay anaawat ti ipupusay ti amam? Kas lang amin marigatan matan ni Mama iti panagbiag mi. Ha? Anyat kayat mo sawen? Marigatan iti pinansyal, kasta ka di? Ah? Ay, saan? Kayat ko asawan. Marigatan namang lipat ka ni Papa. Normal day ta. Tasawa na kat nga rod. Nagrigat gayam ti awan amana. Ay, nakunampay. Iswaswerte ka kit di Tanabangunampay ti amam. Siyak ngay. Ubingak pa'y idi pumusay ti amak. Kat ni mamalangan tinang isaksakat iti panagbiang mi. Imbagman ta kinabaulan ni Mamam nga isulaang tinang padakkelkan ka. Isu nga rod asaan kanun anak asawa. Tapno maipamaysa ti amin na kanyak. Kumusta nga gayam? Dandani mat gayam ti panagkasangay mo. Awisan na kami kadimanan ijibalayo? Siyempre kas iti sigod. Kat, naibagam ka din ka ni Carlo? Saan pa'y? Ibagak tulat ta, inton dandanin. Saan ka di pa'y anagaram kan ka ni Carlo? Psst! Tangiwat mo. Ha? Amang ano, damakangagkan ka. Si kalang tinangibagak iti pudno amarikrik na ka ni Carlo, ha? Saan ka madanagan, friend? Amok ti agilimod iti sikreto. Rumbang lang. Dakas ka kanyak. No maamuan na day ta sikreto. Mama, umadanin ti birthday. Kayat ko akas iti sigod. Ag-celebrate tayo dito'y balay kat ayabak dagiti barkada. Ngam anak, ibagbagak mitkan ka nga awanin kwartak. Marigatan nakpayin amang paadalkan ka. No kayat mo, uray simple lang ang selebrasyon. Anyamatan, Mama. May saklang arudan nga anak yu. Di yu pa'y may paiti ka sa pulak mat. Makapawan ganas ti agbiag mo kastoy lang.
Maawatan nak kumamot anak ko. Basta, mama. Naawis kong dagiti barkadak. Diyak kayat ti may babain. Remedyoan nyo, No diyo kayat agumura kada kayo. Alang nga rod, padasag ti agremedyo, anak. Happy birthday, Kayla. Oh, adto'y ti regalo kan ka. Agyaman, nak. Kan agyaman nak ata nakadaray ka, Carlo. Awan anyaman na, basta si ka. Amumat, no kasano ti kinapatag mo kanyak. Ha? Apay mo't napatagak kan ka ako, nam. Siyempre gapo tagayim ka. Alang nga, Rod. Umay kan. Mapantay ti ayan ni Sandra. Kamaudyanan na, ag-graduate tayo matlangan iti high school. Sa dino ka di pagadalam iti college. Iti matlang pag-enrollan ni Carlo. Wow, no kasta. Surutem? Wen kan oray si ka. Sumurot ka matan kada kami. Oh, sige nga Rod, tapno saan tayo agsisina? Apay nawan ni mama na danunak dito'y balay. Sa dino nga tinapanan na. Imposible sa anak nga inuray ta nagpakada no adaman importante a papanan na. Amangan no isumat daytan. Mapankulo ka tan tiruangan. Masaya ta si Mang Petkan, Kayla. Apay manong Alduin? Kuang amin. Aday may apulis dito'y balayo itay aldaw. Tidiliw da ni mamang mo. Ingka kita ni di presinto. Anya? Apay, anya kano ti basol ni mama? Apay at tiniliw dagiti pulis. Gapo kano kadagiti adu nga utang na, asaan na mabaybayadan. Nakaungat dagiti nakautangan na, kat indarum da. Anya? Diyos ko, mabalin ka diya kaduanak ama pa ni diya pagbaludan manong Alduin. Sige ading ko, kuyugan ka. Mama, apayasan nyo ngay bagbagadak kalgayam ti utang yo. Pakawanandak kumano siyak ti makagapu ti panakay balod yo. Gapo iti ayat ko ang maipaay ko amin na kayat mo. Patpatgan ka unay anak ko. Kat nadagsan tirik na, no jak maipaay dagiti kasapulam. Nas ka na makaruar kayo dito'y pagbaludan, mama. No kasapulan nga ilako tayo ti balay tayo. Tapno lang makaruar kayo. Saan anak? Dayjay laangan pinabatbati apakalaglagi pantakin ni papam. Para kan ka dayjay. Bayan na kon dito'y. Basta saan mo nga ilako ti balay. Mang panunot ang kiti sa bali a pamuspusan, mama. Anya itan ti plano, maading ko. Mga rami na kiti pamuspusan, manong Alduin. Saan ang mabalin ang mabalod latan ni mama? Makunkonsensya ak iti inararamid ko iti kalabas, manong. Anya nga ro ti aramidam. No kasapulan nga umasidagak iti ina ni Carlo. Aramidak. Anya? Umutang ka iti pagbayad mo iti utang ni mamam? Saan? Ibagakabayadan na ti utang ni mama. Taikarok. Ure agbali na ko nakatulong da. Aging ga mabayadak ti utangan mi. Anya? Awanan ti sabalya pamuspusan. Saan matakayat ni mama nga ilako ti balay mi? Anya ti kunam? Agdrap kan? Sumardang kan nga agadal? Ibagakon kan katipod no ang mapaspasamak iti biyag ko, Sandra. Sipod pimusay ni papa. Marigatan na ni mama. Adadakil nga utang na. Kat iso tiga po anak kakulong ita ni mama. Anya? Kasano ka nga rod itan? Umasidagak ka ni Carlo. Amangan numabalin ati inana ti mangbayad iti utang ni mama. Taikarok. Agbalin ang akatulong da. Aging ga ama kabayadak. Ha? Kabaulam ka di? Apay kit din nasaan. Aramidak para kan ni mama. Anya? Nag-drop kan? Saan kan nga gadal? Carlo,
Nakautang ni mama iti dakkel agatad. Nakakulong itan. Anya? Kasano kay tan? Adda ka di maitulong ko? Kaya't ko kumakasao ni mamam. Katsapay ko matao manugot iti isingasing ko. Anya ti isingasing mo? No mabalin abayadan na ti utang ni mama. Ikarok. Babaan iti panagbalin ko akatulong. Aging gaama ikarok. Ala, sumurot ka kanya kay balay. Takasaom ni mama. Anya di ko na ba kayat mo nga ibaga, iha? Madam, nakakulong itatiinak. Kaya't ko atulungan. Anya ti kayat mo mapasamak? Lumabalin, da kayo kumatimang bayad iti utang ni mama. Agtrabaho ka na kayo akas katulong. Aging gama bayadak ti utangan mi. Kabaulam ka diti agtrabaho? Kabailak, madam. Ikarigatak para ka ni mama. Sige. Ngam kasapulan nga agaramid ta iti kasuratan. Sige, madam. Kitagyaman ako unay. Naisurok mat siguro aminan ti rumbang nga ramidam. No adasaan mo nga mo, damagam laang kanyak. Wen, madam. No agplansya ka, kitaam, tawan mapuuram. No ada madadaal, maikaltas matlaang iti sweldom. Wen, madam. Kastamot kan no aglaba ka. No ada madadaal mo, maikaltas iti sweldom. Wen, madam. No ada mabuhog mo, maikaltas iti sweldom. Wen, madam. Iso anas kan nga gananad ka, tapnawan madadaal mo. Kumusta ka dito'y balay, Kayla? Saan ka di mo't lang naungat kan ka ni mama? Saan, mat? Ngam inyunay-unay na nga agan nadak. Tamay kaltas iti sweldok no adda madadail ko. Anong samla ko man ni mama? Istrikto, ngam saan naungat? Iso nga rod anaan nadak kadag iti gamit dito'y balayo. Iti kasta, sa anak ang makadadail. Nawaya ka na pumanaw diti balay ko, Kayla. Ha? Anya ti kaya ti asawan, madam? Adati inam dita salas. Or-orayin na ka, katagawid kayon. Ha? Kasano ti utang mi kada kayo, madam? Nabayadan na. Agpaiso, madam? Juan, iso nga isaga na mo ti gargarot mo, tagawid kan. Agyamanak kada kayo, madam. Agyamanak iti amin. Awan na nyaman na, iha. Katagyaman akmat kan ka? Gaputa iti manuabulan na panagyan mo dito, eh. Saan nga inikan iti sakit ti ulo? Mama, sa dino tinangalaan yo iti pinagbayad yo iti utang yo. Inla ko kung tibalay tayo, anak. Anya? Kunak mano pa kalaglagipan tayo dayjay ka ni Papa. Diyak mo't maiturad ngagkatulong kalatan iti tungpal biyag. Sa dino itong tipagnaadan tayo, Mama. Adamot basit daga atawid ko kadagiti naganak ko. Nagpatakderak ijay iti basit laeng abalay ang mabalinta pag naudan. No kasta, ijay nga rudan ti pagawidan ta, Mama. Wan anak ko. Kat ano santa ko ma, no anya dagiti banag nga adda kadata. Uwen, Mama. Kat pakawanandak ko mano nagbalinak abarayuboy. Agbiro kak iti trabaho katagurnungak. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Siyak tagtrabaho anak ko. Ituloy mo matlang ang tagadal. Ngam tulungan na ko mga agtipid. Ano santano anya ti adda? Ikarik, Mama. Agbaliw akon. Gaputadyak kayat amakulong kayo manan gapu kanya. Agyaman ak numaawatam itan ti amin, anak ko. Ita, adda ako ni ti maudi atokad ti kolehyo, Mr. Lonely. Nagbalina ka simple lang nga estudyante, ket apaman a makalpasak, kayat kumet ti agsubad iti inak kadagiti amin a sakripisyo na. Tuy pagayam mo, Kayla. Agyaman ak pagayam Kayla iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, nasayat met ta nagbaliw kan. Saan tayo apilitan ti agbyag akas labak nang, tapno saan tayo ama ilumlum iti utang.
Nasaysayat matlang tay simple a panagbiag, nga awan utang nga intay pampanunutin. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan akayla, manipod Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimet direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga ita ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan alanda. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, nagayatak nga agpayso, ngem iti bayaw ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Landa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. At iti para kan kalanda. Nangina aprutas na kita. Nagduduma pa'y. Agyaman Manong Ador. Di na ko nawagan iti Manong. Ador ko namlatakan niya kon. Tamas sweet adenggan. Sige, Ador. Imayak. Tao may kumanan idarirag ti panagayat ko kan ka. Sabay ko mata, sungbatan nakitan. Ador, imbagak meten kan ka nga awan pay dayta iti panunot ko. Kan maysa, baknang kayo a pamilya. E dinto ta nakurapayak laeng. Kas makita mo't, agis isturak laeng diti balay mi. Sana parikot dayta. No kayat mo tidakdakkel ang negosyo. Siyak timang tadi ti pagpuunam. Kwa, Ador, pasensya ka na talaga. Ta sa anak pa'y ang nakasagana nga agayat. Apay, agar aram kan ni Ador, abaknang. Di ko tsipay nga umay diti balay. Idinto ta di talabangir akal sa ada ti balay na. Ay na, agpasikat nga taa, iti kunana, lakay. Kwa, tatang, agar aram kanyak ni Ador. Ang saan ko nga ay ayatan? Di mo kaya at baknang. Saan kanto nga agrigat iti dinana? Ay, di ka agkam-kam malilanda. Diyak magustuhan ni Ador. Lastong mo't. Kwa, nana. Oray at baknang. Kayat mo nga rod ni Ador aparakin nilanda. Gapula ang tabaknang nga uray lastog mo't. Kan, ay na, awan mo't masnup at trabaho na. Sakit agdip-dependarlatan kadagiti naganak na. Ay nabakay. Uray pa'y kunaag akayat ko ni Ador para kanilanda. Depende day ta, iti anak ta. Ay basta, landa. Saan kang agkam-kam malikin ni Ador? Diyak magustuhan da jay aparakan ka, anak ko. Wenanang, awan pagdanagan nyo. Ta saan kun to asong batan ni Ador? Landa, nakitsenda akong itinyag ko dito'y. Nagswildo ak naminan. Manong Rudy, nagadumot ng dagita ginat-gatang mo. Adda ka di pa'y natda iti sweldom? Ang mga noanya ti ko na kabsat mo, gapo iti dayta. Awan bibiyang na, no pangigastosak iti kwartak. Kan may sa, adamat trabaho na. Nakababain ngamin kan kuana. Kan mangtedak iti kwarta. Para kada kayo kiniletlet. Ha? Adda ka di pa'y matda iti sweldom, manong? Adda Ayos laeng, nga uray di nakikan iti kwarta. Umdasen agim matang ka iti sidaan kan gatas ni letlet. Basta ikang ka iti kwarta. Igatang mo iti kahit mo agatangan. Ala si kangarod ti makaam mo, Manong Rudy. Angam, urnungag, tasaan anasaya ti gastadora. Kasanon, no adda emergency. Dayta ti kayat ko ken ka. Manakam ka talaga, Landa. Anya ngay Landa, kumusta ngay?
Nakapagpanunot kan. Sungbatan ako na. Nasaok kada mamakan papa. Asikati kayat kong ikalaysa. Ha? Kaya't imanugod da. Isuda ka nung timakamu iti kalaysa ta. Imbagak magtankan ka, asa anak pa'y anak kasagana, Ador. Mang sapul kalangan iti sabali nga ikalaysam. No kasta. Sanak nga iayatan. Sorry, Ador. Ngamday ta tipudno. Paayon na. Siyak amay sa abak ng tinagtaudan na apamilya. Ay so, sa mga nagbabawi kanto no sa bali, ti kalaysa ka? Sorry talaga, Ador. Ngam saan ka nga ay ayatan. Awan apulos ti mariknak apanagayat kan ka. Sige. Ngem amok nga agbabawi kanto iti udi na. Baknangak. Idinto ta na kurapay kayo lang. Amok dayta. Hangam talaga asaan ka nga ay ayatan, Ador. Isong awan tinaskan apagbabawiya. At daka ka no dito likodan ti balayo, kuna ni nanang. Iso asinurot ka. Mang purusak iti bunga tinateng ni nanang. Imbag lang ada si daan. Nakaumay ka man, Manong. Sukunam ka din ni Letlet? Mabalin ka di, adwa kayo asukunak. Ha? Wenlanda, rumar tayo kadalitlet. Nagsweldo ak. Iso akayat ko arumar tayo. Sige. Tulungan ka ngagporos iti bunga tinatang niyo. Tapno daras malpas. Kalpasan na, rumar tayo. Nanang, innakbiit agdigos, tarumwar kami kano kadamanong Rudy. Rumwar kayaw. Wananang, kan palasan nyo matan ni Letlet. At dabaro abistida ginatang ko para kan kwa na. Dayjay ti pasuot yo. Wan, alaing ka nga rudan agdikos. Gamsa dino ti papanan nyo, tarumwar kayo. Basta nakunamat ni Manong Rudy arumwar kami atalo kada Letlet. Kan awan mat aramidak ita, nanang. Iso pinatgakon Alang arudan, ingka nagdikos anak ko. Tapon lasak matan ni Letlet. Mangan kalata, Manong Rudy. Tasyak ti mang subukan ni Letlet. Agyaman ako na ikan ka ay. Tasikan ti mga asikaso kiniletlet. Sipod pimusay day di kabsat mo. Kat, iday pa yun balay yung agnanaed. Dua kami mo't kan ni nanang amangay aywan kan ni Letlet. Kan nairwam kami nga adda ni Letlet ijabalay. Kat syempre, napatagmat kada kami ti kaanakak. Agyaman ako na Alakit din, mangan kalatan, Manong. Tasublatem to nga ubaan ni Letlet kalpasan amangan ka. Tasyak tumatan ti mangan. Ne, anya ti kayat asawan ti panagawid yu dito balay, Rudy? Anya ko matidakas na ngay. Hoy landa, kabsat mo day di asawa ni Rudy. Ngam anya ti kayat asawan ti panagkuyog yu? Kat kadwayo pa'y ni Letlet? Apay, sukatamon day di kabsat mo iti biyak ni Rudy? Manang normal. Di ka agsao iti kasta. Nakadkad lang matakasta. Awan delikade sa mga babae. Di ka lagbain. Mangan tayong, nakaluto akon. Sige, nanang. Sana bali ta nakaturugan ni Letlet. Inpaidakon iti iddana. Umay kan Rudy, intay manganan. Wananang. Adda ni tatang yu ijay kusina. Imunan ijay. Ala, nagsasarita tayaw, kabayatan ti panangan tayaw. Anya kumamot ti pagsasaritaan tayo, lakay. Sigod mo't nga agsasarita tayo no kastoy apanangan, tatang. Nagaduti istoryayo. Yawat mo manday ta si daan bakit. Atoy. Naimas to'y linuto madinengdang. Ay, Rudy Baraok, mangang kalata.
Uwan tatang. Barok. Manumot tinatawag sipod timusay day di anak may. So, mabalin mo ti mga sawa manain. Na, apaya kasta ti ibagbagam iti manugang talakay. Saan mo tadakas no mga sawa manin ni Ruday? Iti kasta, adda kadwa na mga iwan kanilitlik nga anak na. Kasanaon no makiasawan to ni Landa. Nangruna pa'y nga raw no makatumpong iti lalaki ang nagalas ti ugali na. Ni tatang talaga. Kat kasano nga rudmat no makatumpong ni Rudy iti nagalas ti ugali na. Kat nakakaasin to ti aputa abaot-baoten na. Ay nananang, no bilang man, saan mo't amabalin Jack itulok aranggasan na ni Letlet. Di uray ang nanayonan nga agyan diti balay ni Letlet. Siya ko na, agbalin nga inana. Kasanaw no danton asawam. Isu nga rod apilyek to ti lalaki anaanos kan man nakaawat, tatang. Malaalala. Nasaya at nga rod no kasta. Rabiin, Manong Rudy. Mabalin mo lahat ti maturog iti bakanti asiled. Inton agsapalaangan ti panagawid mo. Landa. Ha? Landa. Ti imak, Manong Rudy. Pinatputang matan. Landa. Kuna man ngagmauyong ak. Ngam awan mabalin ko. Anya ka din ti sasawam, Manong Rudy. Agayatakan ka. Anya? Day tatipod na. Ngam, Amok asaan na may parbang. Ngam day tatipod no ariknak. Agayatakan ka, Landa. Diyakon malapdan ti panagayat ko ken ka. Nang rona pa'y, tanapatigkan ka ti anak ko. Manong Rudy. Kasapulan da ka kiniletlet. Agar mo sarkan, sakbay arumwar ka, Manong Rudy. Agyaman hak. Ken adan insagana ka balon mo. Di ka agdanag, tanaimas ti balon mo alinutok. Mabalin mo nga i-share kadagiti ka opisinaam. Nikat, agyaman hak Italamanin nga agbalon hak. Diyak ngamin makaluto iti balunak. Isungay jelatan kantin ti pangpanganak iti aldaw. Saan nakakadi nga ilutlutuan ni Manang Norma, akabsat mo? Saan nga rod? Ala, bayam, takanayon kan nga ilutuan. Day talang, taumay mo dagasan dito balay, tunggal agsapa. Maaramid mo dayta. Apay kitin asaan? Pagyaman ak unay no kasta. Landa, adda nadlaw ko kada kayo ken ni Rudy. Nanang, Adda ka din nagkinaawatan niyo. nanang, pakabasulak nga ta, no agayatak kan kwa na. Kayat mo asawan. Agayat ka ken ni Rudy. Diyak paglibakan day ta, nanang. Ngam, saan ko pa'y asinong batan ni Rudy? Ngam, impaksana ti panagayat na kanyak. Siya kano ti kayat nang agbalin nga inan ni Letlet. Ay, awan lakad inti sa balay, anak ko. Nanang, No para kanya, saan mo't kit di adakaws? Tanabayagan apim mo say day di kabsat mo nga asawa ni Rudy. Ngam sigurado anagadun to ti sawen ti tao kada tayo. nanang, Kastamot taon dagiti kakabagyan tayo, anak ko. Amang ano anyan to, ti maibagada. Napudno akin ni Landa, nanang, tatang. Kayat ko nga ikalaysa. Nga uray kabsat day di asawam. Maawatan nakmat siguro day di asawak, tatang. Nang runa pa'y, tay patpatag ni Landa ni Letlet. No siya, awan makuna. Ala,
Panunutan nyo, anaimbag. Sa bagay, manumot na natawan tinapalabas. Sipod pimusay, dahil di asa awam. Awan dakes na no nilanda ti pilyak nga ikalaysa, tatang, nanang. Naragsak ti anak ko, no nilanda ti agbalin nga inana. Anya ti makunam lakay. Ay, da kayo maroon ti makaamaw barok. Naragsak kayo laki di kanilanda. Di awam parikaut. Anya? Agkalay sa kayo? Hoy, Landa! Talaga nga awan dili ka day sa manya. Manang Norma. Di mo lapang panunutan ti kunaon dagiti tattao. Awan bibiyang ti sabali a tao kada kami, manang. Saan kayo kadi amabain? Awan ti rumbang apagbainan mi. Saan nga manugot? Umanugot ka man kan saan. Agkalaysa kami kinilanda, manang. Awanan respetom kanyak. Di kayak mo laptan ti matungpal. Saan na kami amalapdan kinilanda? Pasensya kan Manang Norma. Ay ayatan mi titunggal maysa. Kat paikalay sa akan ni Rudy. Mangibabain kayo! Agkalaysa kami iti kabitan a panawen, manang Norma. Umanugot ka man, wenno saan. Ita, nalpasan ti kalay sayaw. Nasaysaya at no dito'y kan balay ngag na edroday. May mayat mutlaeng, tapno saan kayo asumina kada kamay. Di mi kayat amaya dayo kada kami ni Letlight. Wenanang, tatang, matungpal ti kayat yo. Kasanon ni Manang Norma. Agmay-maysan ijabalayo. Saan mo na panunutin ni manang Norma? Tadaan iti buko da biyag. Alang rod. Agnaed ta diti balay. Tadyak mo't kayat ti maisina kadananang kantatang. Awan babain mo at talaga, Landa. Nagpaikalay sa kay ti kabsat ko. Aging ka di ita. Kat kastalat ta ti sasawam Manang Norma. Agasawa kami ka ni Rudy. Kat awanan mabalin mo. Nagado a babae dita? Ngam si kapay laang ti kinaya ti kabsat ko? Akas la si kalaang ti babae dito'y lubong? Sipod pa'y Manang Norma. Jakon magustuhan ti panagsasaom kanyak. Adda ka di mapukaw kan ka, iti panagasawa mi kan ni Rudy. Natangsit ka pa yan nga agsasao. Awan ang talaga babain mo. Awan mabalin ko. No kasta tiriknam kanyak. Saan ka ang magustuhan a para iti kabsat ko? Isu nga oray saan kan nga agpakpakita kanya. Da kami ti sarsaritaan dagiti kakaruba mi. Ken ginura na kami matan ni manang Norma, Mr. Lonely. Nupay kasta, saan nga isuda ti lapad itinaragsak a pamilyami kini Rudy. Alakastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Landa. Agyamanak pagayam Landa iti daytoy apakasaritaam. Timakunak, bayan nyo laeng dagiti mangsarsarita kada kayo. Taawan maitid da apagsayaatan nyo. Naragsak kayo kini Rudy, kat ituloy laeng dayta. Saan kayo apaapektaran kadagiti madi asasawan da kada kayo, tapno awan ti agbalin aparikot yo. Ipaneknek yu kitdi kadakwada, anaragsak ken natal na ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailingad itinagan Landa, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Landa. Ako nana. May sakmat nga agdengdengag iti drama yo iti YouTube, Mr. Lonely. Ket naawisak amang ipatulod iti pakasaritaak
tabareng mapagasatan ama idrama. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Landa dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kabarbaruak dito'y nga opisina. Ngum addan adagos gayem ko. Si Katimay Summerly. Una, agpagayam ta. Tamok nga kinawatan ta. Sabagay, agpada ta amin yung adda mabalin na itibyak. Husto ka. Hangam, mas daawak man kan ka. Taapay adi mo kaya ti agtrabaho ay ti mismo a negosyo yun. Jak kayat ti kanayon ang maistriktuan. Amin agaraw ko, sipsiputan damamakan papa. Masurunak. O, Kat, amuda dito'y kang agtrabaho? Wan, gaputa imbaga ni boss. Ti boss tayo dito'y, kat gayem damamakan papa. Ay, iso ka di nga inawat da ka dito'y. May saday ta rason. Kan siyempre, adamat at talaga bakante at trabaho dito'y. Iso anaawat na. Angam, hoy, Landa. Kaslamadlaw kung aggusto ka ni Franco. Pagkunaamat, Nakadkadlaw launay. husto ka. Ag gusto akan ko na. Damo pa ila ang apan nakakita kan ko na. Kat nakarik na akon iti panagayat. Kat iti mabiit, agbalinan anubyok. Masiguradok date. Pikutem ka di? Nunas kan nga aramidak data. Aramida. Oh, kape para kan ka, Franco. Inggatangan kan. Total, break time mo kan. Agyaman hak. Ngam, naggastos ka pa ilaeng. Manumat la data. Barya lang data para kanya. Agyaman na ka. Franco, ag-lunch tayo kada Marley, ha? Di ka danag. Siya kunti makaamoy ti gastos. Ha? Mapan tayo iti paborito ka restaurant. Sige. Sigati makamo. Ala, agkape ka nga rodan. Ang mga no agbaawan day ta kape. Oh, kasano? Lunch break mo 10. Rumor tayon. O sige, rumor na yun. Urayan talaan ni Franco. Talo tayo kadilaeng? Apay, asino pa'y ti kayat mo nga awisan? Ni Gilbert. Ni Gilbert? Madlaw ko nga gusto ka kan kwa na, bakla. Wen, nauray adan kaayan-ayat na. Okay lang ang date na. Ala, ingka nga rod awisan ni Gilbert. Taintay ag lunch nga upan. Oh, aday tanda giti order tayo. Ibagayo lang, no, dapay kayat yo. Taniiso ti inayon tayo. Nagaduday ta in order yo, Landa. Ang mga nudite kabalan nga ibusen. Klas a restaurant to'y nangawisan nyo kada kami. Awan pagbayad ko dito'y. Di kagda na Gilbert. Siyak ti makamu. Basta ti aramidan tayo, katmangan. Di ka agdanag. Taado ti kwarta ni Landa. Un, siyak ti makaamu. Basta ti aramidan tayo, kat ag-enjoy tayo amangan. Hoy. Kaslan nakaragragsak ka. Gaputan nakadwa tayo ni Franco ang nag-lunch na. In love ka talaga kan kwa na, bakla. Angem. Kasano no dan girlfriend na. Ah? Adda girlfriend na? Amo, i-break nanto, gapo kanya. Hoy, sigurado ka? Basta aramidak ti amin, tapno agtinag kanyak ni Franco. Sa bagay, itinay ta kinapintas mo. Ay na, imposible asaan ama in love kan ka ni Franco. Kinapudno na. Adud ababbalasa nga gusto kan kwa na dito'y opisina. Kasta? Ngem, saan atutupan ida ni Franco? Katsak, anya ti panagkunam. Tutupan nakngatan ni Franco. Siyempre, napintas ka, ken adu ti kwarta. Imposible mo't adi nakakayat ni Franco.
Jak agsayang iti kanito. Aramidak ti amin, tapno ag tinagkanyak ni Franco. Sakbay nga itulod ka iti balayo, mapantapay iti bar. Saanen? Isardang mo dito yan, tadumsaga ko. Di kagdanag, Franco. Siyak ti makaamo iti gastos. Kayat ko ti uminom. Kaduan na. Kas iti na ko na. Siyak ti makaamo iti gastos. Sige, uminom na. Aday tandag iti order na. Sigod ka di nga uminiinom ka iti ara? Wan, ngam italamanan nga uminumak. Gaputa si kati kadwa. Panagrik na, kat natalgada. Kasi kati kadwa. Landa. O ala, danggayan nak nga uminom, Franco. Franco, I love you. Nabartek kan landa. Umay kan. Rumuartan dito'y bar. Saan? Kaya upay na uminom. Ano pa iti porta? Umay kan. Rumuartan dito'y. Yawid na ko ni Gibalayo. Sikan di mangi drive iti kotse, ha? Nay, nakariing kagaya main balasang ka. Sakit ti ulo ka. Ha? Sa dino tayan ko? Asino ka? Siyak ti ama ni Franco. Nabarte ka idi rabi eh. Saan nga amo ni Franco no sa dino ti pangituludan nakin ka? Iso nga inyawid na kan dito'y balay. Kat impaidda na ka dita sofa, tanabarte ka. Ha? Ayan ni Franco. Rimwar. Tunggal Domingo nga main, kat rumarda iti kaayan-ayat na. Mapanda makimisa. Anya? Kaayan-ayat na? Wayne. Balasang ko. Saan na kan nga inuray ni Franco ang makariing? Tanasapa da rimwar. Takalpasan ti pan nakimisa da. Sumarong karda pa itinaganak ni Sheila. Taidya iti pakaangayan to ti kalaysada. Kalaysa? Wayne, balasang ko. Intun umay abulan ti kalaysada. Lukas ta. Agkalaysa gaya man ni Franco. Wayne, balasang ko. Umay ka. Teng ka nagsopas. Nakaluto ak iti sopas. Okay, tata. Kaya't ko araman ang tiluto yun. Tata? Baknang ka di ti pamilya ni Sheila? Saan nga isuda ti makunaabak na ang balasang ko? Agpapada kami lang iti kasasadi ti biyag. Agmulmula kami lang iti nateng. Tata, amuyo ka di nga gusto akin ni Franco? No siyak ti ikalay sana, mairanod kayo iti kinabak ng mi. Ha? Lakay kayong tata. Kat iti day ta akinala kayo. Rumbang nga aglang ay kayo kuma. Kat saan kayo nga agmulmula pa'y itinatnatang. Ipasyarda kayon to iti sabali a lugar, tata. Ha? Gusto akin ni Franco. No maalo ko yung asyak ti kalay sana. Saan kayon ton nga agrigat iti biyag. Nang runa kada kayo, tata. Nasaliwan-wan ton ti biyag yo. Day tala ang again enjoy tar aramidan nyo. Kuha nga main balasang ko. Saan apinilitan ti makuna nga ayat? No pilitam, saan kayon to anaragsak? Angam no agpada kayo nga agin inayat, agpada kayon to anaragsak. Panagkunayo ka di, kat saan nakamaayat ni Franco, tata? Iti daytoy, akin na pintas ko? Nasaya at ti ugali ni Sheila balasang ko. Iso pa nagkunat, kat saan to nga isukat ni Franco? Sige, para makita, tata. Adda ka di panggap mo ang mangagaw kini Franco? Manipod iti kaayan-ayat na? Saan ko nga agawan, tata? No di kat, ni Franco mismo ti umasidag kanya.
Napintas ka, balasang ko. Iso nga urayam laangan ti lalaki amangayat kan ka itinapudnaw. Naragsak ti ayan-ayat da Franco ken Sheila. Iso abay am kumaidan. Basta ibagayo kin ni Franco, asyak ti ikalay sana. Agayatak launay kan kwa na. Kat iso ti kayat ko, nga agbalin nga asawa. Rumwarak ko ma. Nga mga puta inawagan nak nga umay ka. Isuasaan ako na rimwar. Kasapulak ti kasarsarita. Ay, among kadi. Agkalay sa gaya man ni Franco. What? No kasta? At agaya man kaayan-ayat na. Jack itulok akasta. Ay, naladawon landa. Agkalay sa gaya man ni Franco. Kayat ko akasarita ti kaayan ayat ni Franco. Tapalak iti kwarta ti rupa na. Tapno adaywan na ni Franco. Agbaligi ka nga ta? Una, siyak pa iti ko na. Amin akayat ko matungpal. Ala kitaan ta no agbaligi ka. Tulungan na. Tapno makasaritak dayjay akaayan ayat ni Franco. Nasayat man. Tay manugot ka amakisin narak kanyak diti restaurant. Anya ka diti masapol mo kanyak, ma'am. Saan ako ngagpalpalikaw pa'y? Mano ti kayat mo agatad nga itad ko kenta? Tapno laang liklikam ni Franco. Ibagam no mano, ta itad ko kenta. Ikanak iti kwarta? Tapno laang liklikak ni Franco? Kasta nga ron. Iso nga ibagam no mano agatad ti kayat mo. Itad ko kenta. Basta liklikam mo ni Franco. Mano atawan min nga agayan ayat ka ni Franco. Napudno kanyak. Kat kasta akmat kan kwa na. Umadanin ti kanlay sami. Kat saanen ama itantan pa'y dayta. Nayunak tigatad nga itad ko kenta. Basta makiwin naswas kan kin ni Franco. Nakurapay laang ti panagbiag mi, ma'am. Ngam naragsak kami. An-anuwag ta kwarta man. Nung naliday tumat laang ti biag ko. Nga oray dakkel agatan. Saan ko akalikaguman ti dakkel agatad? No ti katukad na. Kat ti panagliday mi ka ni Franco. Ngam kasanon. No siyak at talaga ti kayat ni Franco. Panakunam ka di. Kat nalakalaeng ama ibaw ingkan ka ti panagayat na kanya. Babaan iti kwartam. Ngam sige. Umanogotak nga iso ti kasaritam. Karkaritan nakgayam. Kasanon. No agbaligi ang. Ay ayatan mi ti tunggal maysa. Kat awan ti asino man ama karakrak iti dayta. Nga agpapankan ka. Oh, anya tinakuna ni Sheila. Nakarit day a babae. Ako namlan asino akapintasan. Napimpintasak nga adayong iso. Napintas ni Sheila. Angam, simple lang, tipintas na. Ngam nasken asyak ti ikalaysa ni Franco. No isuda tinaituding iti tunggal maysa, awan mabalin mo. Bayam idan, mangkita kan iti sabali a lalaki. Ngamin, sika tinakababain iti kastang araramidam. Awan pa'y ti kinayat ko ay tsak na ala. Marley. Depende dayta, landa. No ni Franco, amangan no saan kang agbaligi. Ngamin, addan ay ayatan na. No siyak ti ikalaysam, si dadaan da papakan mama amang ipaimakan ka iti negosyo na. Kat si kan ti mangimaton. Kan saan laday na? Mairaman pa yan ni tatang mo iti kinabak ng mi. Saan mi akalikaguman ti kinarang ay tibiyag? No ti katukad na, kat panagliday. Masursuro nakto nga ayatan, Franco. Gaputan na pintas na. Kan ado ti kwarta. Lading itak. Ngamjak isukat ni Sheila kan ka. No awanan ti bagam. Umuna akong aromwar dito yung restaurant. Mabiit lang. Kaya't ka pa'y ama kasarsarita.
ay ayatek ni Sheila. Kat jak isukat kan ka. Kat saan na kuman ariribukan pa'y. Taulitak, agkalay sa kamin kini Sheila. Kat pangaasim, tasardengan na kamin. Apay ngamin nga ipilit mo ti bagim iti dayta lalaki no di nakamot kayat. Ay, ayatak nga rod, mama. Iso ti kayat ko apakiasawaan. Di mon ipilit ti bagim. Sika ti nakababain iti kasta nga aramidam. Basta kayat ko atulungan dak, mama. Saan arumbang amatuloy ti kalaysta ni Franco? Taan niya ti kayat mo nga aramidan mi kan ni papam. Padukot mi dayta lalaki. Mama, kat umadayo kami dito eh. Ayan ka di ti panunot mo, Landa. Anya a klase ti panunot ti atakan ka. Nga, mama. Landa, saan nga amin akayat mo kat matungpal? Kandi ka agar aramid iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Sardengam daytan a lalaki. Kat manipod ita, ijay kan negosyo tayong agtrabaho. Agikat kan dita pagtrabahoam. At ganda ko, mama. Maudin da ito akid daw ko kada kayo. Saan ang mabalin ti kayat mo ang mapasamak? Agar aramid kala iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Isardeng munday ta akin na maag mo. Oh, makitam da Franco kan Sheila. Ay, agbagay dala unay. Nagpintas ni Sheila. Bagay na ti wedding gown na. May, Naragsak da. Iswasan mo na dadaalan da ita kinaragsak da. Naragsak kan tumet, numasarakam tong ti lalaki aparakan ka. nasakit may. Masaksakit anak ang makakit-kita kadawat. Ay, awan ti rumbang apakasaktam. Gapo, tasaan kayo mat anagayan ayat kan ni Franco? Pulos, adi na kainaram. May, Ay, tinasayaan. Umasidag tayo ti ayat ka. Takablaawan tayo da. saan? Ala, kumanaw tayo dito eh. Kunak mano, may mo ida kablaawan. Saan? Kat manipod ita. Diyak kayatan ang makita ida. Apay mat. Gapot ang masairak lang. Ala, umay ka naman. Umanaw tayo dito. Nag-resign ako iti trabaho, mama. Agtrabaho aklangan iti negosyo tayo. Iti kasta, saan kon ang makikita ni Franco? Nasaya at launay landa. No idi kumapay, di saan mo kumanakita day talalaki a pagmamauyungam. Pudno asaan kami anagayan ayat, mama. Ngam talaga ngamin nga ayat. Baliwam ti kasta nga ugalim. Ano anya ti kayat mo, nas ka na matungpal. Tasaan nga amin na kayat mo, kat maipaaykan ka. Mama, Kan laglagi pamlanda. Tinapudno nga ayat. Saan amagatang ti uray mano agatan. Iti saan na nagbayag, nagsabat ti dalan mi kini Franco, Mr. Lonely, kat kasta unay a panagbain ko iti dayta gundaway. Nagkinumusta kami, kat nasauna a naragsak ti pamilya a binangon da kini Sheila. Alakastan, kat agyamanak, tuy pagayam mo, landa. Agyamanak pagayam landa iti dayto apakasaritaam, dayta a napasamak, ket agbalin nga adal ken ka. Asaan agapu ta adu ti kwartam, ket kabaelam at tagikwaen ti amin akayat mo. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan alanda, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez.